Ok, je pense qu'on connaît tous au moins quelqu'un qui a une peur folle des avions. Et ça se peut que ce soit même vous qui en soyez victime. Mais saviez-vous que cette peur-là avait un nom? Oui, oui, ça s'appelle l'aviophobie. Étymologiquement parlant, dans aviophobie, on a avion, bien évidemment, et phobie qui vient du latin phobia et qui signifie crainte. Mais ça, je parie que vous le saviez déjà. Mais ce que vous ne savez probablement pas, c'est que l'aviophobie fait partie de ces craintes qu'on appelle irrationnelles, car elle n'est tout simplement pas basée sur des faits réels. Et quelque part, ça fait beaucoup de sens parce que l'avion est aujourd'hui l'un des moyens les plus sûrs de se déplacer, n'est-ce pas? Statistiquement parlant, il y a une chance sur 54 000 de mourir juste comme ça, en marchant dans la rue. Il y a une chance sur 5 000 de mourir dans un accident de voiture. Saviez-vous de combien elle est pour l'avion? Je vous laisse deviner. Elle est de une chance sur 11 millions. Donc, qu'est-ce qui peut bien justifier cette peur de l'avion chez certaines personnes? C'est ce qu'on va voir tout de suite. Une étude menée par le Dr Smith en 2019 a montré que 30% des personnes ressentent une certaine anxiété en vol. Cependant, seulement 6% d'entre elles souffrent d'une véritable phobie de l'avion. Dans un autre article publié cette fois-ci par le Journal de Montréal et en 2022, selon l'IATA, l'International Air Transport Association, 20% des passagers ressentent une crainte de l'avion. Et pour 4% de cette peur est si grande qu'elle les empêcherait tout bonnement de prendre l'avion. C'est juste incroyable. Mais beaucoup d'études se sont intéressées à cette peur et comme vous allez le voir, les raisons sont plus ou moins justifiées. Pour la plupart des personnes, la peur de l'avion vient de l'instinct naturel. L'homme n'est tout simplement pas fait pour voler. Sa place est sur la terre ferme. Et ces personnes ne conçoivent tout simplement pas le fait qu'une machine d'une telle masse puisse s'élever dans les airs. Et quelque part, la phobie de l'avion, dans ce cas-ci, peut aussi être reliée à une autre peur, la phobie des hauteurs. Pour d'autres, par contre, c'est plus la peur des catastrophes, notamment tout ce qui a trait aux turbulences, au bruit qu'on entend dans l'avion mais qu'on ne peut pas justifier, le risque de se faire foudroyer, aux pannes mécaniques ou à l'éventualité d'un crash qui fait émerger cette peur. Et j'ai d'ailleurs mon oncle qui rentre dans cette catégorie, il a tout simplement peur des turbulences, surtout dans les tout petits avions. Finalement, on a une troisième catégorie de personnes pour qui l'aviophobie est reliée à une autre peur, la claustrophobie, c'est-à-dire la peur des espaces restreints. Je suis d'ailleurs moi-même claustrophobe, mais je maîtrise très bien ma peur en avion. Maintenant qu'on sait d'où vient la peur des avions, comment faire pour la surmonter? Premièrement, pour la plupart des personnes, il s'agit de bien comprendre comment fonctionne l'avion, comment il fait pour voler. Parce que plus vous aurez de connaissances sur les principes mécaniques et physiques derrière l'aviation, plus ça sera facile pour votre cerveau d'affronter cette peur. Et rappelez-vous, voler ne relève pas de la magie. Une autre solution qui a beaucoup fait ses preuves récemment est l'utilisation de la réalité virtuelle. Utilisées depuis plus de 30 ans, les thérapies par exposition à la réalité virtuelle ont démontré leur efficacité pour la prise en charge des troubles anxieux comme la phobie de l'avion. Une exposition graduelle et progressive à la réalité virtuelle permet ainsi de se désensibiliser et de diminuer l'anxiété. Certains chiffres parlent même d'une efficacité de plus de 80%. Pour tous ceux qui ont peur des turbulences, de la foudre, des crashs, etc., rappelez-vous que les avions sont sûrs. Et je suis totalement d'accord avec vous. Aussi tragiques que peuvent être les incidents et crashs qu'on a connus par le passé, c'est aussi grâce à cela qu'on a réussi à rendre les avions très sûrs. Les avions de nos jours sont dotés de tellement de systèmes redondants qu'un incident en lui-même est plus lié à une succession d'événements que d'un seul événement isolé. Visualiser la séquence d'un vol peut également vous aider à rester plus serein lors du vol. Ultimement, pour tous ceux pour qui l'aviophobie représente un véritable handicap, alors n'hésitez tout simplement pas à vous rapprocher des spécialistes qui peuvent vous aider à surmonter cela, y compris si cela nécessite de passer par de la médication. Au-delà de tout ça, il faut également savoir que l'aviophobie représente un sujet crucial pour les compagnies aériennes. Car vous doutez bien que si les personnes refusent tout simplement de voyager, cela représentera un gros manque à gagner pour celles-ci. À tel point que certaines compagnies vont jusqu'à offrir des programmes pour vous aider à gérer votre peur en avion. Par exemple, Air France propose deux solutions dans ce cadre-là. On a tout d'abord le programme de réalité virtuelle Destress, comme on parlait tout à l'heure, et un autre stage apprivoiser l'avion qui se déroule en 3 parties, un entretien avec un psychologue, une journée de formation théorique et pratique,
et finalement un suivi personnalisé à l'issue du stage. Voilà, nous arrivons donc au thème de cette vidéo sur l'aviophobie et j'espère qu'elle vous a aidé à mieux comprendre cette phobie et à envisager des moyens de la surmonter. N'oubliez pas que vous n'êtes pas seul dans ce cas et que des milliers de personnes ont réussi à vaincre cette peur grâce à des techniques adaptées. Alors la prochaine fois que vous serez sur le point de prendre l'avion et que l'anxiété montera en vous, rappelez-vous de cette vidéo et dites-vous que vous êtes un passionné d'aviation prêt à voler haut et loin. Et dites-vous que la seule turbulence que vous risquez ici, c'est le rire incontrôlé provoqué par mes blagues.